Bwana Rais wahe Ligue ya Ngazidja, Youssouf Ismail Adolphe, usiku wa leo mfanye hafla ya mdjia harumwa jumba la Nyumeni, rikandza ridjuwe ze rai zaho, holiho nde makazi ya Nyumeni ikao ye Ligue ya Ngazidja, mwisa miyarenge, randzi lo usiku wa leo. Marahaba mendji wanama ma journaliste, ikao wadjau ni wandru wa mpira, waka ngapvo zihazi kawaida zahanyu. Sha ngam aidi ya mpira mwandza, ngapvo baadhwi yahanyu mwaura, ngapvo baadhwi yahanyu wanu madhwamana. Fikiri usiku nakaenda harumwa ze ntsaguzi nakautsaha ni he Ligue ya Ngazidja. Tsizonesa miongoni mwa eze barnamaji zangu ukaya, amba pvahanu ye ligue iliyo, kaitsustahiki ye Ligue ya Ngazidja ya mpira wa mndru. Nakauzenda zontsi pia, dukani sana, hata niparise amba pvahanu ikao, wanama wa mpira, wenye mpira wa mndru, wadje wafanye magundjilio yahao, wadjibiwa, ikao wandjia harumwa le jumba. Ukaya tu ngamzidjuwa wontsi pia, kazi ntsi nda zahe ligue zo. Sha e fédération warihimilia. Hata riwaswili pvanu leo, mdja mshuhudia jumba la kaya ngapvo mdji wasaidia, kaya ngapvo e fédération ya mpira wa mndru, ikao leo ngaiparwao CONOR, ho wakati makhsusu. Wadjau ngasina ye mwananyasi Rushdi Media, ikao e logo irumishihao leo inu, yahe e Ligue ya Ngazidja, yaifanya ndaye. Donc, yapvo e mapano myaonao raka udjaribu kirasmi, yazifanya ndaye. Yapvo wadjau ngapvo na wandru wadjina, wananyasi wandru wadjina ikao wasaidia. Wadjau ho mparisiwa e nyumba inu, nano usaidia hata e nyumba inu iparise ze tu za lazimu zahe e nyumba ho. Ushukuru Mwenyezi Mungu, hakaya la kwa mndru kina kana djiri hayo, hakaya lazimu nihundre taratibu ya ukaya rihundre pvapvanu makazi ya kibinadamu, idjo ustahiki o mpira wa mndru wa Ngazidja, kayende kapitali. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tsishindi tsitartibisha ze ndrongoo izo, hata tsiwaswili harumwa ye daraja iyo, ya kudo shukuru Mwenyezi Mungu, wadjau na mbushira kheri, madhwamana wa mpira wa mndru, nane ze club zontsi pia waelewa. Ya, eka leo, jumba hama ndalinu, ritia ze nao za lazimu, bo mhevendza ngapvo ze outils zontsi pia za ulazimu, wandru walo ligue wafanye hazi, yapvo tsikandza nionese ukaya, apva haina mndru pvahe ngapvo yaelewe, uka haina club ngiyo ne jukumu, haina dhwamana ngena jukumu ya uelewa, uka opvahanu rikabili pvanu pvasa inu, kapvatsi mzaha, ngapvo haina mndru yarenge izi dhwamana. Rais mtowa ye classement yahe D2, poule A na poule B. Ama ye poule B mwonesa classement définitif, ye poule A mwonesa la classement provisoire. Yaani ni habari ya Amicale na UCM na Mbube, yaani ngiyo provisoire. Kandza ridjuwe ila taratibu hindrini yakaonesa provisoire na définitif harumwa. Yapvo amfikiri yo, wo, awo mri yapvo. Sha, karidjadjudjuwa utowa classement provisoire djana, djeri towa classement provisoire leo. Yapvo tasawari ye mri yakaufanya ze ndrongoo izo hapvewa, sha ngamfikiri ya ukaya pvanu na muda mshashi ngazidjo badiliwa. Ukaya izo nandzo nimweleze. Ngamdjuwao ya ukaya zintsaho zinu wakati zakauresheha, hata zidje ziwaswili harumwa ze phase finale, hata ridje riwaswili pvanu zakauzihana. Mi tsika harumwa suspension, tsika harumwa zifungo. Sha eka ngami pvanu leo, ngami pvanu ha dhwamana. Uka inu continuité. Apvo ntsina udjo utrawa, eze dhwamana zahangu, ede mana ndo pvanu leo. Apvo tsikandza nimwonese nyo kapvwarewa 17 journées. Sha ngam aidi, ngami nanyi. Ukaya kapvatsi mndru yapvo yandjeziwa point, hau yapvunguziwa point. She classement yafanyishiha yapvo, mvumbuwa provisoire, mvumbuwa na définitif. Rika provisoire izo natija zalawana. Yapvo harumwa ze natija zalawana izo, yapvo iyo nde résultat ya haina mndru yayiparisa sur terrain. Kapvatsi mndru apvunguziwa natija, kapvatsi yandjeziwa. Mimi tsidja ndjandjeza mndru hata. Tsika uyontsi. Apvo ze natija zilapvo, zile za parihana. Sha wadjau, pvanu ngasi harumwa daula. Sisi ridjuhandza kaze match zinu rizirese. Rangu muda. Uli waka ngapvo ze match zifanywa huis clos. Zende huis clos kazidjamkinisha masupporters wandjia. Daula wadja wazia. Riwono wale. Dja waswila pvasani. Sha e calendrier ya CAF yidja. Mmono e date ya ladhimu yandisiwa. Nous avons cinq journées. Cinq journées za ntsabuho, za D2. Apvo cinq journées iyo. Unga wadjuweli wa match, izo tsi cinq match. Hayina journée ngiyo na match sita. Match sita fois cinq, apvo match 30 poule A. Match 30 poule B. Izo nge nyinyi ngamonao yakaya, ngaridjo ushinda rese match 30. Ne le 20, la mwezi ujao. Ze match izo zihise. Ridiri ndjia mwa district, rese ze match izo zihise. Rantame championnat indwa djina. Apvo ngarambila na undra. Apvo ngarambila na undra. Sha pvanu ngasi harumwa daula, madhwamana wa sirikali, waonesa kaya ze match izo kazina udjo kutane. Rangu ndo muda ula hata leo. Eka leo, rende mbio, ridjaribuliwa. Eka ngabidiyo ze match zireshe. Sha ubese ladhimu, rione taratibu za uka, risove mwaha ujao. Riandise na kabula, ridjudjuwa waswili harumwa e calendrier ila raha ntsi zone CAF. Sha karidjwandza rese match 30, 30 poule A, 30 poule B. Nane za district. Apvo, ntsudjuwa. Sha ntsu amini yakaya, pvanu ne leve ngaridjo shinda rizitimize. E classement irohe. Izo ndrabo. Donc, amfikiri, uka sontsi pia ngarambuwao, ukaya, yo tsi nyangu. Kambuya re match, ze match zo ka pvanu, rizio pvanu, zinu za kazi, za e championnat ziya. Yapvo kapvatsi mrandjizwa pvo, wala kapvatsi pvunguzwa pvo. Donc, zinu izo rizia pvanu, apvo ngaritsaho taratibu ndwa djina. Mais, mbuɓe ngona pvondza sawa, ide shanga sawa mba. Sha, na mude mwangalia mwa sharia, pvanu ritsitse balbala, pvanu pvatso balbala. Pvanu mimi hata ze ndrongo zinu mimi tsiparo, tsamini. Sha, e sharia, Ndzuwani yo nde lo Ngazidja, ayo nde lo Mwali. Sisi hunu, harumwa e D1, pvwabakisha journée ndzima. Yapvo journée iyo bayi ngwa ireshe haka wadjodjo badili hamba ndrongo. Sha Ndzuwani tsi nde namna iyo. E premier ne deuxième, un point. Yapvo idjo kiri ola ka deuxième, yarende premier. Nge eza djiri. Pvanu, hauka sontsi pia ngarudjuwa imana ra waswili pvanu ndo uwade. Inge tsi ndo uwade, karidjadjuwa waswili harumwa daraja inu. Donc, yapvo ngamfikiri yakaya, zinu tsi ndrongo ikao, ilazimu ritriye harumwa balbala. Nyinyi ngamfikiri, nganyi rôle hanyu tsena kabidi msensibiliser, mwelewe, mwone, kaya, harumwa ze conférence zikofanyishiha, harumwa ze, ya indrini yahe, ye Conseil des ministres, wakati taraja mwikofanyishiha. Sa, mkalimani wahe sirikali le suala lilo, hadjibu. Apvo ngamfikiri nganyi baadhwi ya maelezo yakaya nyinyi pvanu, ikao bidi keze ndrongo zinu mzirenge, parce que sisi ngaritabiha, ridjuhandza kaya ila mu, ya ule haki yahahe. Sha, eze ntsida sisi rilo nizo, eze fursa rilo nizo, zilo mdjumwa e daula ndazi. Eze fursa sisi rilo nizo ligue, zilo mdjumwa e fédération ndazi. Karitsi nizo. Samahani, yo nakandza ni waswili, yauka uzonesa pvanu, riwaswili pvanu yapvo, ntsu amini. Zahara ngamfikiri kaya, e fédération, watowa wakaza kifu, omwaha. Apvo ngabidi rangalie omwaha wa 2021, mwaha 2020, udja mwaha 2021. Ili ritartibishe zitsabuho, zinu zarihundra leo.